Раббыны данлағыз. Мөкаддәс урынында данлағыз Аллаһыны. Данлағыз аны үзенең калгасында, күк гүмбәзендә. Данлағыз аның кудрәтле гамәлләрен, тиңсез бөеклеген данлағыз. Данлағыз аны мөгез быргы авазлары яңгыратып, лира вә гүслә кыллары шиертеп. Данлағыз аны барабаннар кагып, бии-бии, кыллы уен коралларында, курайда уйнап данлағыз. Данлағыз аны хуш авазлы тәлинкәләр һәм яңгыравык тәлинкәләр шыңлатып. Әй бөтен терек җаннар, Раббыны данлағыз. Раббыны данлағыз.